Alright, nana gusogere omwanchu muri bweta sene Ndizi TV bayirabya entunda ya kabere amaya ensa eyemo ya bono botuko hase abageni bayitwanya reko bagwikirana ase studio MORAA oyure o executive director bwa Ekiombe kinkukwanira turi go Ekiombe kirabigo WYCLIFFE OMBACHI oyure o morobere gose head of planning emerobere yake alituko ase Ekiombe ekitoko batobu gukwanira emarago bayabono karibu sana asto gukwanira igoro ya mache chinsoko cheito timaiti gose iga unka aye omonyana soko rusia machago ensoko mategaria no manyeta sa macha yakuru ngaya goeta goikera igaria agoikera asomanyene ukonyara koba goko ya rusia YSBia kwanyona boyo kwanyara koba uko yatumia ase emerobelio karibu sana eliterana kwa Joseph Tamisi gwetara se mitandao yetu ya Facebook na gotonyara Ndizi TV News Digital na boyo gwetara semu ya YouTube Ndizi TV News nyora enamba euro erase TV yago na bogo sanga ekerengeri kiago amona intwe emaragoba ya bono karibu sana WYCLIFFE OMBACHI. Ndia mano mararia aseo watwari ganigega asama lengo ku WYCLIFFE OMBACHI kurasa kiombegia ISCoD Immunity Initiative for Sustainable Community Development etole kiombekera ase getalige serikali ase gesobata nga NGO ase to karamangana ago saidia soko reta maji se binyoro bieto achinga cheto ndio konya abantu nyara mache agutanga maruira na mangana agocha asota nyara mache ase binyoro bieto na machi kacheito. All right, karibu sana ni gore otenete sema ya head of planning emeroblia kila lituko Ekiombe ndo tende maruira birobelia kila lituko ase ISCoD na pia mangana ye budget na pia emeroblia chibe ase ISCoD na pia kwa mangana ye teknolojia ase ISCoD pia so renga tukwate na ba bindo bate yoga se ngaki abona kwa ranga mangana ye ISCoD ikera ndrons na bwenda to ikera. Karibu sana almost bati Alice Marauma ito tambe wakatanga ladies first lakini lero na tema gonchora nenchera geteiga akitondo ni me studio. Karibu sana Alice Marauma. Yo mararia sema letango kwa Alice Marauma the executive director ase Ekiombe initiative for sustainable community development no yo WYCLIFFE tebire komentana ya teba nigo togo no wakwana kare kara kwa kuromo kwa gutangaza watebanga amachi kero kunyutari amache na amachi kunyware amaya atakorentere marwaira somubere na onyene se chinyomba bichiombe kunywa ono ikine kitogo nyara kumanyana kie machi abantu bitu bakunywa se binyoro na machara marabu ataisi korenta ubuchana somubere amarwaire na abana baita sukuru no itsinya gitari. All right, asante sana umetekera na chikuligelio mu Ekiombe kino kia initiative for sustainable community development ebyombe binge Alice oise kuligelio binge bya chakire lakini merobeli ya bene mengo koranga ige gosira edo mwane nyaruka yasire merobeli ase community lakini Ekiombe kino it looks like so unique kire the odd one out ego diri na mangana yokwene kiabuna obochen bwa mache as tomenyete bwanyere ko bugwikirana asike wangu why need ya chetoro osemwata we want to be a little bit unique mbona murare asayu usikulia samangana ya ntubwati kanga SDGs echire asomorobeli United Nations korakaninga ki aso mwaka chiri bibera na sarasini ngira nto yakalika na sekerenga ki ase ebinyoro bieto asinga kicheto tora sebono achinze ko kwanda ensengima SDG number 6 eyotaba mangala ya mache ngite machoka erenga amacha tukonyo sama tukutumia na isaini na macha marabwale kusinga kiale esengenjo kurwa sa mache amangana la manguru aro kurwa sa mache na bera tuka mangana ya mache kerara mayo karatari maya ngwafektiyaro mundase afe yae ngwafektiyaro manya yeskuru amangana yo bolemi amangana yo konyore ngere yakali tuko bono amachaya nabwate chinga asa kwenda gochi ase kinyorogi kwenda kirase so ko kara macha aikirande ngana mache are tiro bokonya sege binyoro bito ngware dara bokonya se chinse mo chinde kwenda chinyinge igumiti mono tukonyara asobo konya samangana ya mache abantu banyora bokonya asine mo chinde kwenda chionsi yamo timitinga bona machoka ya umwana nyora mache mapema korokera ko skuru tanda roje anyora mache nka asa konyora mache nka gali asa minyete imitinga bona takwenda roche marogoba
umuntu anyora amache amanya konyu tatwara FM erembe teko nyagitari sigura ya mangana ya amache typhoid na cholera umuntu anyora usana umuntu anyora amache gutumia mwae timitinga naende roje chinsa sana kuliya amache akakana mugonda alime umuntu anyora amache bwende kwende gasi yae tokono gasi yae murari goche studio yega amache bali kuligiro roje so mangana ya amache na bwatira ni bintu binde kwenda ase society ida somenyete libono so mangana ya amache wale tobokonya samangana ya amache kwali turabokonyi asa mangana nda mange ase binyoro byeito bibona sana Wycliffe togosanga amonere na Alice MORAA ilikoneke bona twanyara koba naye togogosemia obuya no bochenu bwa match umanyete Alice abange ntumanyete nonye even sources nchari asemenyete asengo bucha match no ngotanga match maybe no ensokere garia no consume gari na kurerororo akinanya kwirari bagamanya orochora asengo buchera match ya aya ngonywa siritu kuria rero ngayakoro ngayagweta gwikira nanya nyora gari timaite gose ase a program ene mubwato muroberio kumanya nge source mwamanya yoga gocha ande anyara ko bagutumeka asubugima bwakalitiko yes omurari gagu so meri actually like toko kora ko se me kinyoro anyoki ya macha kuruera na nekitoko make sure abera maragu amacha ke kero ko nyora abantu ba kwenda ba ekotogora kabona so ke Nyamulero yes protection yes protection abantu bakwenda ba protect ari asegeta chokere ona abantu bakitenga ari asegeta chokere no macha akuruera oka lakini macha tari kuruga ari anga mna the meeting point ya macha kuruchisa mao acha umera nagari twonyara potacha bona twarigere rimwe kyumbigito ISCoD eki abantu bakora mono bari mire ase chi soko chiri ya macha ya korenta se chinsoke chita stoko bucha ekikoro kuti springs ono na kero kende Gusii abantu bange mwaminiti no morigereti mwaminiti nga machi ensoko narayo nara machayo ari ko garage Gusii ko nyore kere mbura yasirire abantu batu mwana MORAA minyoka roche na ende na wana musubati mogo tumaroche na barugi bayino kusacha mbali kwenda bana bana kwenda ebindo toje ritubali na mwana asiki na basubati na wana chinyaruka boka bakwenda ono kwa nyaru MORAA utumirwo sikerubo minyoka roche agoterera buchiroche kerege mbura kegotu and then bono roche gar ko nyara abantu asimikire twarimire baka roche agwazo ko roko kenyamoro nga riparian land abantu barimire mpaka roche bono ensoko yaninge ko rusia manja mange ekebiwege litashiri nge guchora maybe next day kaibere bono ko nya baka 15 minutes kemanya guchora komenta nende population ngende to bukira bono abantu barimire mpaka roche basimikire emiringa kwa emiringa mterimebe eshida michandero nase gusimekwa ndorate bamo monyisimeka lakini nyisimeke tariange nase chiso bukere mininga mibunyo machi yakora na macha ya bonakea kera kere konyora bana mwana muisiki ka tumiru chumu somo zubat badango dono mwana muisiki kera na Gusii mwana tumaroje ono na macha ya kere yamanya korente michande mingi asingicho mwari mireroche mwasimikire chinsi yaga mwari entre chombe mwa chiri siroche abekensi ke mwasibiri changa roche tisabuni chiri tisabuni tia soasa mache aenda mwiranka mwanyo ande mwana Gusii na to kwa survey dora nyora sibabo tebanga ngo treat barama amache Alice ndege turakiriria go engane yone ya engencho sana Wycliffe tikangoborie amache asa gutirimboka tari gutirimboka endemero yo yesereka kwa mfano amache asa rure achiretiro bure mubugane inje tagete ko botumia njera tagete ko botumia oro ibaga kimubugate yo gocha go dictate for example tenga amisi biko gusimeka emeringa mwago simeka gose otigeto simeka kende gosore mororo bono don't you sing ngo gwate bure mubwerero manye to chago ndenga ya to simeka gati how do you manage this kiagera wikira ara bantu bako tenga temos nike metega ige ndia mwana morali na nbata ngo bono Gusii bure mubwake asenge to samaja goita no to kwanto no imetene jinsi ya no chire gabo entara asayu ndiko fase ko ase katiba yetu ya Kenya ndubwati ndiko nga the Agriculture Act so act ire ya 2012 ego tebanga oso mesekine ego tebanga arsenal abantu bonsi bali babwate chindemero angena roche actually bali prohibite mbaga neiri gosimeke meteme lingamu ato emelingamu ndikendu tanya ko tebanga linga emelingamu eba China ina actually mulingamu wa China 800 so mulingamu oli China baka 800 tazo nakwa karako nde chiro atanga kimulingamu no South Africa no sino yari kwanda kwa chire China ina chinyinge sana so none serikali yoka netabanga ki ase chindemero chigetero cha sensoko mulingamu tesime kororo
so kero ase asensemo ya umuntu bote kwae na nda amacha gweta kwae kwa mfano inde tangelinga amache le ensa ukelia sa macha gweta kusendebra macha gweta inde meliteli ya muntu ene nemero ya serikali na benga bono saizi etokinga bono gwatwere gosene resource asikwao asobole mabwao na bya tukwanyore gosene minero gete gosene golere kwao gosene amacha sokire kwao inde melia asomenyete teko gosene ya bone singenje ebintu mbiroro mnabona amacha ru se asomorali ase mwao Mr. Misi achiye gochimate amacha ya abwende ko benefit ikanyore kigima gochimate mnabona amacha ru gose gusigega mutimbuga banda gosene sono gochibogera mate aikororo so amacha atego sena yao amacha abwende ko egu e chance yi goseli bagelio atirimbo kabaka anda sawika gochi so yo minute bononga amacha ya actually tenga na macha otogosera intogosera macha intogo sasa macha ko itera tai macha ko sasa ko asa tole so bono injo tenga asa bantole asa macha ko itera to macha libagalia amacha gaita asa bande ko itera to ya libagalia right isenga njo bona benga bono mna bono itokinga kiwe usabono asole ya bono amacha ndi yango go senkuru Nairobi umuntu na benga ki macha ndo chimata gankwane ayatangirali kanga kibondo nyeti kusigega nekene igolirine no mwancho muligeri sange kerengeri kiago amuna intwe gwetera se namba ya SMS ira setibia gona gwetera se mitandao ito na boto konyara koba to koroira neria libo lirindirio nsura nyara koba gotwara program mubati program gati yabo mokokorete program project ne sana asensemo ya Nyamokenye catchment area asensemo ya Musocho kwana ngo project hiyo era sensemeli murembi mwana siboga project yetu chitokarigireri sinarale kuro kwa swampy nabo korigere kwa manyangaiga igana sa match no abantu baremire kuchigororo lakini amacha bana tobutoka twarire bona sabu amacha arenge goro asirire kabisa tarigere ni kitora akole rande bona tukuruka prototype yo lazima bante bare Thomas lazima goro kinga ki ikengere possible yes Bono tukachiro mugaka tunashukuru mugaka Torori is a wonderful man anyone that meets him we are blessed bono tukachiro mugaka Torori akatoa segagu tukanyara iri gende gatani kirengo ne meringamu yetu atebire na kimeringamu tere mebera kini mosi mekange na no chire tukabutore meringamu ya ringi go tukasimeke mete ekorenta amache userie ko gera amacha araba ataraika nyumba cheto konyo tukarusisi agache renge goro kyari tisagana zingubikira chira moyo na moyo abana kyo konyora kero kupima amachi konyora bwate chinitrate yes and tuanyu uchumo beroito bona kera tuare malafu tukaligeria sana kya machangana tukanyi protect tukakora tukabika chi senyenge round tukaishua machi abana tuanyi protect alafu tukabika ditch yegolenta machi kuchiso kwa au kurubega machacha gati ya tirimbuka tukarosina kurukwe etanki ya ise emirence ego twara machange 30,000 liters ego soya machi yes ono amacha ya kigera na tota bari kuritanga ni chiso kizito to which protect amacha riga na aruka taiya go soa aba saved like yes saved tank mono ntukabike tanki ubika machi 30,000 liters mono machi na bako soa ga ichoira gaendera gutirimbo kuchimata macha na arako na baka Lake Victoria right ono amachikira twara abeira amange bona unaba akoenda kuchese community aba tested mukera se community wa make sure machaya karma to botorete meringam tukarusina mangana yechibando chinsiyaga ibinde byo arenge ko swamna moyo na macho ko care bikasira bona machi alenge maybe ogo akubucha macha masimi 6 liters in a day lakini bona agacha kidogo na boko bucha so many liters of water in a day ona bako ndiki byukirikya watu wale kubeka kicho nje dakika isana bono bidine dakika yamo kechoira no morobeli ose project nene kegime yenyele ko bage ukirani wa mone kyombeke ko ene kyabuna abantu banyare ko ba I was the reception ya abamenye kuru asensa media kero kere mwachi no morobeli abandi batinki bona abamuraba nabasubati ya mugonya gwechandira amache kagweta go chika igamate byabana ase morobeli to wa ISCoD wacho tumana to chagete ingende taka ntua inshwete ngelinga tendo kora morobeli yo lakini morobeli wa ISCoD nabanya kinyoro asta ko le morobeli yo ito ilinde bone kinyole kesinje na macha no na ba benefit sa macha na ba go faidika asa macha ya so asikere ngakitogo ende step ya moche yende na bara mona into ingende taka nikia le ngelinga
ndo akorete no mwako yoeta mwako mutinyo January mwako yoeta ndo akorete survey. Survey yeto ndo akorete survey yeye no koranga ki abantu be musoche neba kurusia mache neba utaranga na barusia mache amache ngo bakonya na arama ya sokonyi na aba isaine so kardo nta mangana yonsi tonaranga kwanza tiketangani abantu be ngaki ya musocho ka bwere ya musocho umuntu ase enkeyemo eba gutumia machi lita 200 lituko. Umuntu on average asobo katakati ikagutara distance kose kerango kia kilomita ya mone nusu kose kilomita ya mone chimita 200 ogia mache elia kabelingelinga abantu asikote sabia abantu tuachituka bole maswali banga abantu 52 asaba abantu 52 tonyaranga auto babantabwe ya 70 eba alengenga asenka yabo umuntu rware na mangana ya mache onyore typhoid cholera usikende yonse kusenda ya moromire kubona abantu 70% baitafika na mangana ya mache ibona korokinga asa macha ya karule asa nyora macha ya kwenda na mangana na bwate shida mangana ya mache na bwate shida ibona kwa tero murobelinga kibono amangana ya mache mubwate shida nara ubutarenga kientambe amacha usangorangora se mukonyurusha mache mangana macha ya bwate michande ye kiafya abane bautumwa mache skuru utaniki uyeke mambi kebuyo kwarte skuru kebuyo eba sata na deka 10 enda rochora ta maji tusibili birasi so mba wata mangana ya mange kweli so kwanza rocha ni solution kirocha ngabona ketokonya na yakwenda mba wata makwa ni konde konene na ebona ketokonya na wono mental sakwana tukarosha mangana ali amanya makenye kachi mentere ya manya Kenya amacha kamenda amacha na turusigali munabona tukayera bake school ku Nyamatuta primary school Nyamatuta primary school etoko ya chilita 1000 kila lituko amakare pipe go sena match right paka Nyamatuta school chilita 100 sorry chilita 1000 kila lituko abana bagachire kilomita yamo ni chimita 100 kila lituko liya match ko ruan soko wacho school base libirasi baiko na squeeze rocho ko match eba ko nyara match chinka chiabo community liya mo socho gara so wate program yeito bondo kire emichi yange 55 community emichi 55 kero mochi ubate tap mwabo abakanya ra mache so wachire roche kilomita ya mone chimita 200 kulia mache amacha aligesiye nanda ara macha maya igo yukora wale bono kerte igorwara via mono sana emaragoba ya bono togosanga amo na Alice Morana boy WYCLIFFE OMBACHI KORWA ase kiombekeli kia ISCoD. Alright kwene kia buna kenyere kobage kobeke mero libene yobo chenu bua mache inki na boli litangani obo chenu bua mache eboli very crucial na kuko sekere kirenge kenene kia obo chenu nonye kuo muntu atarasuka umurobeli ochakirega igamosocho have you expanded gekogera oise komboli njengo thaise itonguru nyali bali masabarogoro ndobwate asare swampi mwa identify as segwetania iganya mokenya yesu muradigago no yumtu WYCLIFFE wangu kora turi survey survey kira to gukora no ukugana kumanyana ki nkayi abantu bare most affected nkayi endo cheki rore most affected usendo rogo boko uchoma chana abantu abange mono nda macha ere kusabira machabo wono to identify chindo chimbani mbali for example ngote abono nero ye muto identify te bonkura bonkurere matieko yere bugisero not bugisero no wono orochoro eroko buchoma chana abagere na abagusi ande saidi kwanza no abaluya mbale gororo bamenyete ono rochoro rubata macha mangere kina macha akehire nora dino ena yogende nenga kiangazi ukumya abantu roche bago ichora no musio no sei muti kumba na usa maji na ko banga tolera ini sana abantu bako wangela ini mono ande bono kwanyora paka abandi bako banga chileni kusasta ya butuko usakumi ya mambi anda bana basubati wono to identify no rocho unabo like togo chera sikoge na kingo litore partners na Ndizi TV we are our partners anto ko partners sikoge bara isogwanchana na engane ya ito na ebirenga libito na ki ma amache no yumtateba ngo affect so many sectors on education oche health oche economy ngo affect rigirem kero nyomo na machite yawa akubucha taraenda chiru taraenda mugondo mwana machate yawo isiberi taraenda school mwana moisiki karengini kiriyo kororerangi machite yo wiki yengi matari kwenda school bono na nenguchera ukara matemna bana abande bawuchi ukara matemna lakini baro bata access to safe and enough water
Mono na kitogo tebara school na ki ngo ndo besi oranjo wa minute mangana ito boto part ni kare to identify the chindo chimba mbana na ru bon kura ni example chindo chiri chitakeire immediate intervention na tora nyaro gukonya kera guchibusiga igamno mugaga torori tatebatina kera ringi gukina amache gaichire sai kwanza ari oikire miaka 80 yao tabakumeke kegoligi yeito oseke goligi kya bana baito baje banyora amache banyore bia bona sana arega kurwa Paul la Moragwa akuboringa. Do you have the goodwill here county government, especially a ministry area ya match WYCLIFFE? Yes, about the current Karure Murali Koru 2019 actually. Ini tangani utaracha kama Murali moyo. As a program yo Murali wa mache lazima consult chi department yao chi serikali. Eja moja hapo WRA, Water Resources Authority. Lazima kwa permit yo kukora mangana ya mache asense meyo. Yintu anyorata utkande county kega tokwa na baraba gato. Producer ne konte bia WYCLIFFE oligererie e camera ri kegima yes right. So bono kuna liko ende permit kwa CWRA imintinga bono abangana ya mache do tukaya manto WRA ba to liya society yeto bakabanchira kabisa bakabanchira. Yes. Secondly tukana basa bantu ba nema. Nema bawati program kurunga environmental impact assessment. Kuligere linga program mwa kora sai na kira twaro obobe cyase samazingira ito bubukira era tware kirama obo bwa tokere sembora ro semboyo onye bororo batinga kibono change guchiago chigeiga lakini batinga bobo modemo simboyo wana mako gaendera ne program yeino. So kurunga kiku chabo bakabona iga na ebona gantu bwate a few program chiago chia ne county government ne to consult cause no na ba tendera mangana ya match kuza mangana ya match na devolved iga devolved so ngo batena baro wamu kabisa asa mangana ya match. All right mimi mono sana dani rebosire kurwa musocha ko tabanga mbie mono emerebo engiki ombeki okora no embono gia tutangeire abana baito chinyaruka koba sigo chinga kiba kwenda bachi kurusia macho kuroche alisi kwa nerenga ni enganenere kunga ewo affect as a woman and as a young mother and as a sister. Yes. Bono gandu to example juzi emitinya eri maybe every gustereta ni bere to bakore survey twarugwitana nikinyoro migari naki macha affect education na mwana muisike wone ne tukuruka gender based violence right. Wona tukanyoranga abana mbarage ebo maine mbuli nekimanya matute school abali mu head teacher akatutebyo mwana na example kwa na litha lakini ochizo rocha singi kutumuye 1.2 kilometers kila lituko kwenda kubucha mache mwana ali no aba mura baba masangami baenda babanyira abana basikera mba maite routine skuru nyama tutego tumu mwana muiske kira saa 9 kila lituko kubucha macha ya kutumike skuru kusiri abantu ndagara na kende ono konyoro mwana oyo akaba morito kaba morito aga drop out of school. Yes. One challenge is face ya macha singinjata hiyo and ara makena and atal save na ara number tangani neri abana bago face aba mura aba sacha na ndabon mostly aba bago chakonyora ni family close family. Yes. Chianko chikaze nini konyora abana baiske batibongira guroche ose bangainiru abakote inga ya na ntwanchira netenere lakini mwana ntarike miaka 18 gochigoro oyitaranyara to make a decision on her own. Bono asisabie tukanyoranga there are so many cases igari roche asinginja machate yabana mwana obugu mwana nyari kobokire saa 10 gochiroche kubucha macha mako ende school konyoro tibongiru kati bongiru konyana ndera oyo mutubongira ndero go threaten a family yaye sana kwanza sana babutura mo ngina onyo okugenda nene kesi ke gochibosio to go seri kuru kinyoreke to nywa mo chaga ye kwa no no beire katigati singi yago korara kin bono mwana oyo konya nyoro mwana gose na atanyora oburito kende ke paka ge wo affect ke to te ba gender based violence turiko te banga physical yokenga ke mobere nabeko wa mental nabeko ba physical and then nabeko ba spiritual ono konyoro mwana na bako ende school lakini kente konye tanyorete umumanyibye bintebye ne counselor konyora osinyu operate school kera mebimbale ba maitinga na tibongire ande konyore ebinde inkero kono gikuru kumuna kono gikuru sextortion. Sextortion aso mungu kenyamore ruke kusingerina ekire baka abana bamura na basacha abayiburu baitu chiango chito bakwenda roche ngakiye kiangazi kakere mono
kwanyoro musachare roche wona erenga akoni amache muisike omo mubiroye nero extortion uko umisika kwanda rocha macha iri na nyasaye busara inibona basache koi kagari ochaka kwa yao all right anto kanyore kesi kende gari isko mosoje kana to ke survey na timu isko ena chitoroche agaitwa bona tare pira kinna ititu but aba bwate intention yo kumurebe lakini kera ahora tinga tatageti akarwana bakamuita bakamu bamwete chialamu mwana kaguchanga akorera au misira asengenjo akurete tataitu gochibotu bongu na bamura ono enere mechandira sikinyoru gitu naende the ngitora soka mapema buna intubona na baibuli abagambye serikali to nyara gotange bintebe kakiange na bitoko konya abana baita besike naba mama baito pia mono sana omwana omoisi komanyete oisikoririya ekirenge kanegi kumbeka na bakora nga bakare goita enyoni chinyoni bere gutumia lige na elimo gose gutumia lige na elimo ekwena kyabuna omwana omoisi ko omosi batonyara ko baga usirwa kubatikana konyora amache aya chinga kichiri amenyete kyombege chakete 2013 yes we karaga wo 2021 gekaba fully registered as emyake yoroche milestone ngagete katiye birenga birimwa galite muikere technology is a key as organization you know najete kurige nonye profile ngara part of the management not part of them all the management at least nabantu babugate uzoevu wa kazi azchinsemo chonzi technology na ki asugumire kyombeke wekera sekeraboniga mbia mano ase liboli elio technology ngakitiye biri nana se kyombe yeto ISCoD but technology nyinga dokera kibando tumeka ase ensemo yonsi echi yebinyoro byeto nese yaito ya Kenya useno ensengima ndike tangana ase ISCoD twaligere tingalinga munabona asamana ya mache ishide yeto bwato nelinga bona iga nabako genda tebenga asenso kwete ya mache amacha akeire lakini bono kaonyora orgelio na maisa orenga macha akeire uraga nyingo sene miyako mosebere nalio raro na maisao lakini bono twasi umiga tuirega nga onye ndikwa upima macha akera lituko kwa ya pimae wana watima kia macha lero enapimi na tazi kibikia chirita 10 na tumia chideka 3 mamira tumia chideka 3 ne chi second 10 yes mambi ne mutinyo ndo chigocha na kwenda so bono technology ya seo to konye linga asa mangana ya mache to create a pattern gete to monitor macha aya esengenjo amangana mangisa ya to kya samana ya macha kera macha aya nelinga ntu abwate omanyi mapema buko swang na mangana aya tutanga mangana uchikoba motu nyine to abwate technology ye to yitumie buya kanga bona mangana ya macha tubwa size ishire tubwate ya macha kanga yatange tukale lakini bwana twenda rotora macha na roro twaombi amacha na roro twenda rotora ki macha na marabwali asa maisa wanga ki macha na marabwali watikirabo lakini bwana njeliga ile soto wachero rochegali ugapimu mutinyo ugapima mache kichidita emirongo ebere gichoro nchideka 5 mutinyo nchideka 5 ni chiri second emirongo ebere kwenda igo so koro kinga macha ngo keale lakini bona okea ngora maisa ta koro kigo to koro igo lakini bona tutumia technology na boko map na boko ligeli graphic yangu kwenda so karabate kwenda mneyu ochipona kweboli na pimira macha emitinyista ya chire amacha kerenga kya Kenya okea so karanya okea ngimwenda okora usimne muna bona ISCoD usawa amanya kyombe bande usene serikali ngibonda okora gaiga at the same time tuwajire rochega iga amacha atunya pima sinse mwebere muna bona ISCoD tubati birenga ibere bya amacha actually birenga bitatu kemo amache amasafi abantu bakonyo tubotanga safe water amacha amasafi kerenga gya kabere amacha isaine adequate water sufficient water enough water asa banyakino beto na abantu bonse bauzimya amache kerenga gatatu ibinde ibere amacha masafi na macha isaine biboro uchimotu kabisa totanga sustainability biboro bakenga kibo chiko cha motu bibalero bira mambi bibo uchimotu kabisa so karabiko baiga imeting abono lazima toligelia mangana ya mache ikewango kia mache ngaki mangana macha ngayangani obo safi wa mache nkibo kwenda lero na kwenda rocha sekitacho kiawo nire sample nkega ya mache nire labo mpime ninyo linabate ebinyinyi nabwate ebinyinyi pakato ale ebinyinyi ebinyinyi bindi byasa tor no maje ndumaiti nyinto pima macha na kuru mwako liwete gocha no ki ebinyinyi bye macha ensoko ya Nyamokenya gose ya Nyamatuta ibi yasa tor mutinyo nane mwakoli ibona abantu banyita macha uchakere mutinyo nane gocha mbabara affected so bono as technology
dokwira chinsoko chia match twachibika se system yetu ya technology twamonitor ngaki kegento yakoenda volume ya match bonge bamache ne gokoenda ebinyinyi biro match kibikoenda ngaibi asoereire ya soete kwenda igo pimono sana ngwira nande ase ore narega gotanga good job bori ange kyombikinga mero bulikike bwate kwene kebuna gia seviria match orogongurwa Gusii match niga goite ko botuko bugima korwa ase bitacho Ingin tangan to kora gwenshwanga amacha ngonya save tori kurwa kwera na kurwa machafu eto kore kintu kurwa community sensitization abunekera to boli bono aba raibe kenyoro na aba kenyoro abanyene na intu na ISCoD torenta bantamo ko basomi obuya bo botasimeke mete nemeringa mwasi chindo chichire na obuya bo botakora obolemi roche obuya bwota ira chombe roche uchirisi goro singecho yo buchafu kuri goro obuya bwota sibiri chianga roche ono to abeka ibona community sensitization na sibina chibarasa chintori kuchikolera andonsi buna hotel use para kuchikolera roche gali asa machari kera pakoboro kinaki amacha yakaramo begitegetache kinaga icho ire lakini bono amacha yakeire one to gukora community sensitization itoko involve all the stakeholders kurwa abagambi abanyakenyoro kurwa ISCoD kera kinyo ibirengeri bitu tayire tiese kenyoro abantu bakiancherane abakonyara bakore gasi eribusa mono sensitization ene yatogensho na ki abantu bakutoire mite kurukera nento ISCoD into kwenda gari tongenga emiringa muyendo ochere muchako butora ngo mu bo serikali no awo kuminyo kimwe kenyoro kenyoro waitiro ntoko no kubasomya naki emete ye kunywa amachi molente emete ye komenta amachi tosumike arobanje naboka banyate baiki awumbiya baetia ntonyo motike korenta chiombero cyo sonye mu gochirenta molente maybe mwachitachira ni chibesen chanywera amachi munyare gotiga kurema angena rochi kera ngobeka muramu ya chamacha ya achora nto buchafu kera bono na uyo mtata ya bibire ngombe tatu quality quantity na sustainability kera otachi with quality ngotwara quantity lakini amacha machafu abantu bamenyete chi asichinya gitari kera kwanza chisabe chitoko kora to yoreta banta abangi mudawo kwibona aigamino kero konyara abantu bakuruara nkibaho teba bayiwe bayiwe tasomubere ende gutoruma ona abantu kero metamo nabange bamanyitense yobo obotaka bali kunyara no kona nyagitari kurigere linki ende kumurumera mondo onyo amache ne chumbi go yatigire kumurumera ande mambyo jamache amacha ona tutachi vet quality quantity na sustainability it make sense one baga tuachibu three of them at the same time water quality water quantity and sustainability of the water all right ndimono manager ne on the amisi organize you make sure bagene bachire na inde chinga kitobwateli bagalisa ine tutaorganize bachicheke gimato wake empaka imeye studio na kwene kiebuna tonyera ko bato gosemya igoro yobocheni bwa mache na ligereria Wycliffe aga ikyombekino kianyara kwa baye konyora chia award chinyinge not only at the county level lakini naonye nationwide ya be recognize UCAID na bintu binde asobwe kabisa ndo chideka chito chia chireke gima ngaimo ikire na kero kende chia award chiri chimanyara ko mokonyara kubatekana no gosemya omo Kenya aneno mu Gusigoro yobocheni bwa mache ambyamana amangana ya mache tadi mache osena ya Gusii mangana ya Gusii yoka amangana ale nsengima so asa mangana ya mache ko ya lete robo konyi iminiti ngabona mwotere nabantu bande so njobo semi wo mangana ya mache tingi ose eskonere maito bonye senere bwate lakini bona lazima oligo manyi kora sabantu bande kwenda kora sia wadi chito kwenda twachi kuligo manyi bonde kora sebale akabo manyi boso tukubali bono ebo chance semo sangine yao ye kimirano kia competitions todonga ki na achire ne idea ya nanga ki ndada mache tokolega na yo tebanga ki tokolega na batanga bono asa mangana ya mache ISCoD idea yabo nero ya lengengia so actually asa tukolega sense meye ndiko sene chi award actually tukolega ki gitwanya ko ruororo askiri award tu abuire no bantu abe chi award na bache tan ndiko se sta sava ya kwenda ko rubono mejeli chire national level ko myombe yawa at national levels but bono tukolega mano galinga
ngipia to tu anyolre asa mwana ya match ngitu anyolre semi tu anyolre ase me chintu anyolre kuroro na chito tumire kona bonase asto kode program ite ISCoD kocha buna bono na chito te tu no neme rangu yende kona kulinda abantu bantu kokora na baro wegasi asa mwana ya match so for us tu asikere award asikere engagement konyora ko shana abantu bande ko sangi birengerali ngito ko yen kuroro ngito konya kuroro kera konya abantu baito ase mo ya Gusii na mwana ya match. All right, ni sana WYCLIFFE ase engana eyo basime maiti Alice. Currently what are you working on gosono mutimo komoro maiti December isire project ke on the ground ya subwenge kigimando chidaga chiticherira. Saize project yere already United Aba community sensitization you go stop. Yes. You etogendera gusomi aba Kenya kerambaro gusomi rero bayenda ndegomera nagali bateva abachiro gutungaina bayira mare maito one ere continuous is a continuous process tugenda gusomi ngogana iturichi baraza kugenda na kugenda alafu nakirito kunyara gukora mna into ISCoD example yo mtate abanero le mumanyi bwa mangana technology a system nere tuaro siri mna ISCoD yo ya kurukwa GIS system Geographic Information System yo kunyara gukora monitoring ya amachaya ubusafi bwaye na parameters ya majim na Kenya Bureau of Standards so World Health Organization njiroro na pH machitabale acidic kunywa amachi lakini abate aringa ni acid because yo buchafu bulime nero rokonyoro buchafu buli korana na maiso ono mne ye system yaro siribu enge tugendera kubika amachi nobo manyo ne monitoring yetoko kora ya parameters alafu komenta naji ntogendera tesikoga iga koligi partners like minded bali barochinga enganeye yaba kunire nandi manyari go kocha astole tokonyane kengerike tunyargo ko protect amachi ntogendera tokolika cheap proposals tonyore partnerships na mbaroro banchiranire mbaroro togenda tuko in touch but still that does not stop everyone from coming on board to join hands alafu tunyaroko konyoro kuimikia macha kera now for example Gusii tutakwanera chinsoke chichira actually 985 in total lakini mwana ine study ya gore tu miaka kusinirenga ya eriwe saizi so kwete ibano Kisii county yoka oise weta round out of which 985 chinsoko tokonya 50% chibwata amachi aseki asebinde bitwateba human activities kosimekemete korobolemi kokolebya sona amachi akiri chindu chiya siriria amachi abaremire samacha bana narigega okuruko kefo sura utango mochando omonne wechi insoko ase Gusii nogota chi fence I think fencing. When I got a fencing in 30 seconds here. Yeah, no, fencing I mean protection majorly. All right. Yeah, protection because now much no money which sonko chire Gusii na bantu waso na chinsoko chire. Asisi ngaka human encroachment. Into waso chinsoko chire. Ikobona minga bana fencing ina bela tanga bantu mba soro. Na ngendo kere kia mwimunga bantu mba so na chinsoko chire. Gateyo libo gali asibende kutoka. Tora macha ya tokonye. Bemono sana tuwalinge amone studio kurwa sekiombekia ISCoD tuwabate Alice MORAA. Wetonyera ko batoko semanere na WYCLIFFE kwene kiabuna tuonyera ko batoko semya y'umwanchu murigari anene omumenyi we county ya Kisii serikali kubwatakane kiombekeria yokurigirire gyatangeri ninyongo chere igangati yamangana agogochera at the right time inga kitogenda ko tukuyarigani lini ondoranyerora rochite maitho chinse muchindi achakire gotukorende abange ndonyeganyete igono serikali jenere ko bajikobeke budget wate teaturabeke bese ni case echinege kora tugusanga nebyombe buna ebikore ndega gaki ndokwane tionsto yakure esenga chinga kinebiro will organize to tuwale chinga kichisa ine linde kwenekia unatonyere ko batogusanga amana engana yago yo mweli ase seconde yemo no asabando bali once parece minyo beto kwenda teto tuaro birenge benne asukwenda chinko yetia macha tumentina mangana yo safi wa macha na macha tu sana minyo beto ni tora kwenye kasi mne minyo beto ni chinsa moje chinga. All right, Alice. Enchingo bana sa engo eda sabaswati ase binyoro bito please abamura abasai abasacha abantu abanonde wens please gato skabana amwana munyaruka no mwiguri tuna omwa chimama abamama baito naba ababa baito ndo take advantage kera bale vulnerable mbo ati machi mo take advantage of that no gato bwaterane na mu mase kopeke gasi ya roche eyenga kere ntata bagoro weaponized incompetence abasachi babegetenga ki roche machi tayo ndagara tayo mu naki kwara gukora yaya tigatubwaterane twinsi
tunyara gukora iginte kama nyana match te tukatubwatana abana bumura n'abana kinyaruka barente na abayibori tubwaterane ku protect abana kinyaruka mono mono ndada bamuramba aribo ba sodomize lakini abana bakinyaruka no bari exposed na protect like we say, because the more you educate a girl in the community, the whole community benefits. All right, WYCLIFFE umaete gwakira sane kera arisari gukwanira igoro ya amangana yo moiseke korende badai ndukwanira magaye kamera igoro ya boy child. Kabisa. Kwarenga amane kiombeke initiative for sustainable community development ISCoD ikekere asensema ya musocho kwene kiabuna obochenwa machi banyara ko bwikira na tari county ya Kisii yoka korende ense enkima ya Kenya. Oise ko banyara cyo bisinga kigoto obisite gutoka musocho ari behind Cardinal Lutunga High School arafu obisite yetao niyerega Gusii Deluxe second floor room 207. All right, asante sana. Igo batebanga nabo bakurigia anene ababwatani baria bare baigwetenga angambanya ko bagusira na mane kyombe kibacha on board inde kwanekia una chisemi bune chichanyare ko bachigo ikera abamenyi bonse. Urito nyara ko kubwatana na KORWA sensema ya kabere studio nyara ko bakonekinga chibicha meliri cyago chira senchire bwikirano nigakoro kwa bigari ya nchamiri terena ngoro kwa Josephat Amisi na kuganiri ama ngomera na tole amona ichisa tuchabona botuko asobo kumanya ama yagenda to bagwateka imena isiko jorogongo rubagusi. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abubanchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA